Jakong ni pain ko rapor ni lakhain ko rasi Borjan constituency angkang Kuligaon long Bihanse rong along Karbiang long Labor Union Borjan Labor Union apen International Labor Organization atum chelang rapet pen labor beneficial distribution mate chongda chotelo arar phan sai ke claim ajakton kirona mai kipadukpon BLU may pu horen terang pen kachipain pu ponamia long aluhi sarpoman pen Karbing long Thomas Council Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron KLU founder Bidya Singh Rongpi KLU may pu Chandra Rongpi Organizing Secretary Rising Milik Executive Member GB Lapen Pinang Anman Pengidwa tum chitong dun si RDP dun Kiron ki bakamelong Board Chairman Philip Teron pen Josemet Labor mate sai kachongdar tum ko an kinang sot ma polam the than pon latumne avite tovar kaselam building kaselam company factory na pen prek jam adimalong sai kachongdar bang ave lipute kaduka vyasai amta ington labji kaching thuramatsi paphidun derji la labor lata isiaman ke do sai na pen RD chipi ponakpo bangso kiron ki bagajai me ke pachun long pami papot Borjan MSc EM Surjarong Par Board Chairman Philip Teron Napen Labor Board Chairman Kursing Timongutumapan Kiro Pajirpon Napen Kiron ki bang along kachetang te doanta apor kimi langponsi puthot pachetang Japan claim thupo buda KLU Mepu Chandra Rongpi Lapen BLU Mepu Horen Terang Pen Ningjepong Labangso Borjan Labor Union bate Karbianglong Labor Union Cherapen International Labor Union Cherapen Nilitumla beneficiary matela kilong nangji ateng kipi ponlong kiron ponlong ke pini tareking ko rapho July 2025 arni pini long Bihanse asiu mandir adu athengnu la chiria rumlong pini mai ke dupon nilitum chief guest kachu phapon manpeng thenai alui sarpo Karbinglong Autonomous Council sar Surjorong Phar alang li nang chitaw nun apor avidet ajoini ilitu machu phapan thu chief guest lake sar Philip Teron alang li consumer department alang li kiklen lasin alang li ampada kedamtang Borjan along ki khipon kedampon VDC Act chairman anparata pini labangso ahong chatai nilitum hanangi pipon nang pajirpon labangso long Bihanse rong asar phanta churupon lo amparta nilitumla kiron pon la saimburat ting long nilitum itok pon kijong pon ting nilitum ron ponong lo pajir ponong lo Ansero mate Borjan Constituency Labor Union ten itu pon pangi pon la sa ateng dan sidak dulu la pen non nilitum alam amai bang ketrat buat asono yo mulai pakai ini pertama long trok constituency apartment salangli kewanpi lapen tidak pidunong lo lapenon kewang jilang kecitang te temuan ano bang ke non ini tempat cerap setuju pensi alang di sana ko pidun sekolah se kecitang di pensi itu sudah boleh pidun Dilai pen bijorong pi Karbing long life